BKP. Kuikutken bas geluhku, si ikut pedah Dibata, datken mekerembakenna. Patut sikataken bujur man Tuhan. Lang banci mendai kita, lanai banci kita PJJ, erkiteken situasi kai, sakitlah, kesibukan yang tidak menentulah. Jadi enda erdahin denga Kesah Si Badia. Jadi bicara lit pe pendahin-pendahin si deban, bisa kita sisihkan, bisa kita belakangkan. Sebab mengutamakan Tuhan itu lebih baik dalam kehidupan kita. Bali ras ogenta i bas berngi si sendah, 2 Kronika 1 ayat 7-12, i ja ndai enggo melala kam erbahan penggejapen, baik dari Moria bage pe Mamre, enggo meteh maka kai tujunta i bas berngi si sendah i bas Kata Dibata, mindo kepentaren ras pemeteh, i ja Raja Salomo. Maka sieteh maka Raja Salomo enda, ia enggo ibereken Dibata kepercayan. Kepercayan guna mimpin bangsa Israel, gelahna bangsa Israel enda tetap erkemalangen ras erkiniteken man Dibata saja. Jadi i bas ia mimpin bangsa Israel enda, labo pemetehna iandalkenna. Enggo sieteh ndai i bas Kata Dibata i bas Kronika enda ndai. Raja Salomo enda mindo penampat man Dibata ras mindo kepentaren. Sabap ietehna, kai si lit bas aku e hanya terbatas. Aku sebatas manusia ciptaan Tuhan yang penuh dengan keterbatasan. E maka pindona kepentaren man Tuhan. Jadi, i bas PJJ-nta berngi si sendah, enda berhubungan dengan pemilihan BPMK-nta, Badan Pengurus Majelis Klasis. I ja sieteh maka majelis kelas, pemilihan majelis klasis i bas bulan Juli enda pagi. Enggo itetapken i bas orientasi bulan si lewat, tanggal 5 bulan Juli 2025. Enda me ilaksanaken pagi pemilihan BPMK si mbaru. Untuk BPMK tahun 2025 sampai 2030. Jadi, i bas paksa enda, mari radu ras kita perpulungen Tuhan. Jenda isuruh kita guna muat bagin mendukung pemilihan BPMK-nta alu kai, alu pertoton bagi kata ketua PJJ-nta ndai. Labo banci kari kita kerina ikut muat bagin untuk pemilihan enda. Kami pe BPMR labo banci kerina, terkecuali adi kita perpulungen STA enggo lit 600 jiwa, banci kami limana BPMR ikut ambil bagian untuk memilih. Tapi adi kurang dari 600 jiwa, tidak boleh, hanya KSB nca banci, ketua, sekretaris, ras bendahara. Jadi enda nderbi enggo ilaporken maka kita enggo lit 600 jiwa, enda si timai pagi gua nina BPMK apakah boleh kita BPMR si lima enda. Jadi, man banta perpulungen Tuhan, arah kitab 2 Kronika enda ndai, i ja awal pemerintahan Raja Salomo, fokus guna ndarami hikmat ras kepentaren i bas Dibata nari. Enda me fokus Raja Salomo. Uga gelah aku ngasup guna mimpin bangsa Israel. Uga gelah aku ngasup mbabai bangsa Israel e tetap erkiniteken man Tuhan. Jadi, arah orang bapa Raja Salomo enda empat Daud ndai, ia pe enggo mimpin bangsa Israel. I ja pemimpinanna pe mejile. Jadi, jengkam iangkana dirina, maka aku lanai bo ngasup guna mimpin bangsa Israel enda, e maka kuserahkenlah enda man Tuhan, gelah Tuhan min milih si apai kin si akapna pantas guna mimpin bangsa Israel. E maka ipilih Tuhan ka anakna, Raja Salomo. Jadi, i bas kepemimpinan Raja Salomo, sieteh maka ipindona me kepentaren, hikmat ras kebijaksanaan, ipindona man Tuhan. Jadi, i bas nipi Raja Salomo enda reh man Tuhan ndahi ia, maka kai si pindona man Tuhan enda ndai, ibereken Tuhan lebihen asa kai si pindona, nina bas Pustaka Si Badia ndai. Kai si pindona hanya kepentaren dan kebijaksanaan. Tapi nina Tuhan bas nipina, "Enda anakku, kubereken man bandu kai si pindondu. Janah lebihen kai si pindondu kubereken." Kai kelebihen si ibereken Dibata man Raja Salomo? Pemena lebe kinibayaken. Kinibayaken bukan berarti kekayaan yang luar biasa. Kinibayaken kiniteken. Adi la lit kiniteken bas Raja Salomo, tidak akan bisa memimpin bangsa Israel. Jadi kinibayaken e pe ibereken Dibata man bana arah kai? Kinitekenna si luar biasa. E maka umur si gedang. Engkai maka bereken Dibata umur si gedang? Erkiteken Raja Salomo tek maka Dibata kap empuna geluhna. E maka tetap kuserahken enda man Tuhan. Tetap aku berserah diri hanya kepada Tuhan saja. Hanya Tuhan yang memberikan kekuatan, kepentaran, kebijaksanaan. Jadi, em i bas nipi bangsa Raja Salomo ndai, reh me Tuhan. Adi Raja Salomo hanya meminta, "Tuhan, sampati aku, bereken man bangku kepentaran ras kebijaksanaan guna mimpin bangsaNdu." Itu cuma yang dimintanya. Tapi reh nina Tuhan bas nipina, "Enda anakku kai si pindondu kubereken. Janah enda lebih ras si pindondu kubereken." Kinibayaken, umur si gedang, em dibereken Dibata. Jadi, enda isina i bas kitab 2 Kronika enda ndai, awal pemerintahan Raja Salomo enda fokus guna ndarami hikmat dan kepentaran si rehna i bas Dibata nari. E maka selanjutnya nina, Tuhan reh ndahi Raja Salomo arah nipina ndai, enda si enggo belasken kami ndai. Reh ka Tuhan arah nipina ndai, berekenna me kai si pindona ndai, dan lebihan apa yang diberikan, yang dimintanya. E maka nina kenca ndatken hikmat ras kepentaren i bas Tuhan nari, Salomo mulai mempersiapkan pembangunan Bait Suci atau rumah Tuhan. Jadi, arah pemindonna ndai, enggo ibereken Dibata, lebihen kai si ibereken Dibata man bana, jem ia merencanakan sesuatu hal yang terbaik untuk bangsa Israel. Kai perencanaannya? Guna membangun Bait Suci. Untuk apa Bait Suci itu? Untuk tempat penyembahan bangsa Israel. Oke, labo hanya sekedar, "Ayo, enda kita mari ikut ambil bagian kebaktian, manggil, puji nama Tuhan, berdoa kita, berdoa." Di dalam firman Tuhan pe ngataken tadi, "Kam ertoto atendu mindo man Tuhan, ula bas simpang-simpang, ula bas kalak si nterem, tapi masuk kam ku kamarndu, ntah pe ingan si melungen, tutup pintunya." Jadi em tujuan Raja Salomo guna membangun Bait Suci ndai, gelah bangsa Israel e menyembah Tuhan di tempat yang pas dan kudus. Nah, jadi selanjutnya ndai ngatakenca maka man banta kerina perpulungen Tuhan, mengingatkan kita. Ndai pe lit emerita, ndai lit Saitunta nuriken pengejapenna. Maka nina, ia memberikan contoh pemimpin selaku bapa i tengah jabu, imam. Jadi, adi kita selaku imam i tengah jabu, kita pun harus jadi contoh yang terbaik dalam rumah tangga kita. Maka man bandu mamre-mamre kami, adi enggo ibelasken Saitunta ndai bage, Saitunta yang udah lebih dulu dari, tua dari kita, memang contoh juga. Sidah maka kai si lakoken i bas tengah jabunta, maka akan kelihatan buahnya. Apa yang kita lakukan, maka akan kelihatanlah pada anak-anak kita. Nanti saja, kai si lakoken kita, ya, kita hanya bisa, "Nakku ku gereja, nakku ertoto, nakku muji Tuhan, nakku," tapi kita la si lakoken, percuma. Tapi adi arah kata Dibata enda, 2 Kronika 1 ayat 7 seh 10 enda ngatakenca man banta kerina, terlebih man bandu mamre kami, bapa i tengah jabu, kam imam. Imam itu salah satu contoh dalam rumah tangga untuk istri dan anak-anak, terutama pada anak-anak. Adi kam pe bapa la banci jadi contoh, uga ka ningen man anak-anak. Bisa saja bapa la jadi contoh mehuli bas tengah jabu, tapi anak-anak tidak terpengaruh. Engkai? Erkiteken Tuhan tetap menyertai anak-anak ndai. Sebab anak-anak itu adalah titipan Tuhan yang luar biasa ke rumah tangga. Jadi tetap ipantau Tuhan i bas pertumbuhan anak-anak, i bas masa depan anak-anak, enggo iaturken Tuhan kerina. Jadi i bas ogenta berngi si sendah, i jenda lit ibelasken maka visi GBKP, visi se-GBKP nina. Salah sada tugas BPMK arah 17 poin tugas si tersurat i bas Tata Gereja GBKP pasal 145, i bas poin nomor 1 emkap memperlengkapi ras njemba runggun-runggun i bas klasis guna melaksanakan misi GBKP. Barenda enggo pernah tersinget pertuanta Abang Bapak Yohan, kai kin sieteh misi GBKP e? Si inget kai misi GBKP? Adi nen kami ndai misi GBKP, ntah salah kami jenda Abang. Misi GBKP si pemena emkap meningkatkan spiritualitas jemaat. Selanjutnya, meningkatkan teologi dan peribadahan jemaat. Berhubungan ras ogenta ndai kerina, tempat beribadah, spiritual jemaat. Maka meningkatkan penghargaan terhadap kemanusiaan sehingga menumbuhkan rasa solidaritas. Misi GBKP. Jadi, arah Tata Gereja pasal 145 enda ndai, i ja sieteh maka selama penugasen BPMK si mbaru enda, selama aku jadi serayan, adi labo aku membanding-bandingken BPMK yang lama dan BPMK yang sekarang. Adi BPMK yang lama, aku me pengurus STS Klasis. Jadi, adi BPMK yang lama, si enggo ikuti kami rusur ngelakoken ngapuli-ngapuli bage, dia tidak mau tahu, tidak mau ikut ambil bagian. Ya sudah, yang bertugas, bertugas saja berangkat. Nah, bage me ia di yang lama. Tapi yang baru ini, asa buena kita banci serayan Tuhan ras pendeta-pendeta harus ikut. Bage pe kerina detaser nina, ikut ambil bagian nina. Jadi, adi lit detaser-detaser i bas klasis la berangkat, minter ditegur. Kam kai maka la ikut ngapuli? Uga maka la kam lit ikut ngambil bagian i bas diakoni? Oke, jadi ngatakenca man banta kerina perpulungen Tuhan, adi si kuperdiateken selama jadi serayan, BPMK yang lama dengan BPMK yang sekarang ada kemajuan. Sangat luar biasa kemajuan adi si kuperdiateken. Sebab ras kami rusur ngapuli bage. Adi mbarenda memang ke, ise pendeta si bertugas, Pendeta Agustinus, kam saja berangkat, oh, berangkat, ras kerina pertua diaken si ikut atena muat bagin. Nah, bage saja, tapi adi gundari lang. Sampai lima mobil kami kadang lanai siap rumah. Adi kami laksanaken diakoni. Jadi ngatakenca maka BPMK yang baru gimana supaya ada yang untuk kebaikan selanjutnya bage ka bana ada peningkatan. Jadi, enda pe lit ka peningkatan beasiswa pandita untuk ngambil S2-na. Enda pe enggo lit piga pandita dat beasiswa untuk ngambil S2. Jadi ada kemajuan, ada peningkatan. Enda pagi enggo ka seh man banta, maka nina ndai temanta mindo kepentaren ras pemeteh. Jadi, i bas paksa enda kita iajuk perpulungen Tuhan, walaupun kita la banci pagi ikut bagin guna milih BPMK-nta, radu ras kita notokenca. Guna ikataken kami, pemilihan BPMK ilakoken i bas tanggal 5 Juli 2025. Jadi, sope denga tanggal 5 Juli e pagi, radu ras kita ertoto setiap wari gelah kai si ibereken, terpilih e pagi, mungkin inilah yang terbaik nina Tuhan. Adi sitotoken ras-ras, bage. Adi enggo bagi kata ndai, enggo ka kari si pilih, sipandangi ka. Bagi kami senge pemilihan bas sektorta serayanndu. Kam si milihsa, kam ka si mandangisa, berarti kam nge si la jore e. Bage. Bagin kam, kami pagi serayan-serayan BPMR lah ning terkhusus. Enda pagi si pilih, enggo pilih. Ah, begah nge BPMK ndai, kinerjana pe la beres. La perlu kita memprotes seperti itu. Tapi tetap doakan. Seandainya pilih kesalahan bana, tetap kita doakan, ras tetap si kasih usulan, kasih usulan dan masukan i bas orientasi. Em tempatnya. Jadi, man bandu serayan Tuhan, unit-unit, bagi kam kerina serayan, adi lit ka ndu si la pas bas kinerja BPMK, mari silahkan kasih masukan supaya BPMK kita semakin maju. Nina bage, ngasih masukan nina lebe. Maka kami unit Mamre lebe ngerana ate kami. Bagenda, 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 tulis. Jadi kami ka pe bas Saitun, ate kami BPMK ikut ambil bagian i bas kami ngelaksanaken tugas-tugas, pelayanan-pelayanan kami bas Saitun nina, tulisna. Jadi, em pagi masuk kai bas rapat antara ya kepengurusan. Ya, jadi enda man banta kerina perpulungen Tuhan, tidak perlu ambil supaya gua gelah memprotes, uga supaya orang itu membuat menjadi tidak maju lagi. Waktunya kita i bas berngi enda ngatakenca man banta kerina perpulungen Tuhan, ikut muat bagin i bas pertotonta. Jadi kami lebih i bas orientasi minggu bulan enda ndai enggo iusulken kami, enggo laporken kami, maka kami perpulungen STA sudah 600 jiwa. Jadi apakah kami bisa BPMR di mana ikut ambil bagian untuk pemilihan BPMK? Jadi Enda pagi orientasi bulan enda ka pagi masuk kena, adi lit khusus kena pagi, banci nge ikut kami di mana. Adi la nina, tetap KSB, ketua, sekretaris, ras bendahara. Jadi masuk kita ku diskusinta i bas pemanahan ndai. Kai ulinna i bas Raja Salomo mindo kepentaren ras pemeteh man Tuhan? Enggo ndai ibelasken kam Mamre kami, bage pe Moria kami. Kai ulihna nina? Adi ulihna, emkap kinibayaken, kemalemen ate, umur si nggedang, ras ketenangen ukur, ras keriahen. Engkai maka bage kerina ulihna? Erkiteken Raja Salomo ndai erpengarapen ras erpengendes man Tuhan ngenca. Mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya, mengandalkan Tuhan dalam segala kinerja yang sudah dipercayakan Tuhan. Melala kalak i bas kegeluhenna, pindona man Tuhan, "Tuhan, bereken man bangku pendahin si mehuli. Ateku min aku ndat karir si mehuli i bas bidang si enda." Bereken Tuhan. Tapi kai si pindona man Tuhan, dia tidak dipertanggungjawabkannya. Engkai la pertanggungjawabkenna? Erkiteken la pindona kepentaren man Tuhan. Akapna kinibeluhna, erkiteken aku kuliahku S2, maka aku banci jadi bagenda. Enggo banci aku ndat gaji yang besar, udah bisa berkarir yang luar biasa. Makana la datna kemalemen ate, selalu merasa kurang, selalu merasa kurang puas. Em adi kalak si la ngataken bujur ras mindo pengarapen man Tuhan. Enda ia si pemena. Maka si peduaken nina, kai pengarapenta nandangi BPMK GBKP si nandangi ipilih? Enggo jelas ndai pengarapenta ia. Tuhan memilih yang terbaik. Adi enggo ipilih Tuhan yang terbaik, pasti kita mengharapkan kemajuan yang luar biasa lagi dari BPMK yang ini, yang tahun, ya, aja yang sekarang ini. Jadi, siarapken maka Tuhan pagi mereken BPMK yang lebih baik dan lebih memajukan BPMK Klasis Medan Kampung Lalang. Jadi, enda kerna diskusi pemena si peduaken, arah kitab 2 Kronika enda ndai, mari, sesuai ras temanta, mindolah kepentaren ras pemeteh man Tuhan, gelah arah kepentaren ras pemeteh si ibereken Tuhan man banta enda, banci sidalani kegeluhenta i bas tengah jabunta pribadi lepas pribadi lebe, maka ku sekelewetta, maka ku gereja ras kerina perpulungen Tuhan. Enda kerna kata Dibata i bas berngi si sendah, Dibata si masu-masu katana, bujur. Bujur.